Anviron 42 milion roupi kanabis depi La Réunion finn sezi yer dan lamer, arestasion trwa dimoun. Finn gard zot dan selil lapolis apre ki zot inn konparet lakour zordi. Dawood Rawat pa pou kapav fer valwar so doub nasionalite pou zistifie so bann reklamasion a Leta Moris, selon enn refi depi Tribinal Arbitral Brisel. Li pou bizin pey bann fre sa kes la, 1440 ero a Repiblik Moris. Rezion Vallée des Prêtres pou dekrete zone rouge apartir zordi 8 er tanto. Sa desizion la inn pran apre ki inn detekte 17 ka laba, seki minis Lasante inn dir dan so konferans de pres. Deor bann troup amerikin ek LOTAN inn kit baz aerien Bagram, pli gran baz dan Afganistan ki larme sa pei la inn rekipere. Finn sezi anviron 42 milion roupi kanabis depi La Réunion yer dan lamer. Bann trafikan ki ti lor enn speedboat inn debaras zot parsel kan zot inn remark prezans lapolis. Sa operasion la ki'nn planifie, baze lor enn sirveyans dan sid-wes ant Lemon ek La Prairie, inn abouti lor arestasion trwa dimoun ki res dan lesid pei, finn gard zot dan selil lapolis apre ki zot inn konparet lakour zordi. Bann detay inportan lor deroulman sa sezi la avek Migan Ponapanaiken. Kes la finn deroul dan lamer. Speedboat dan ki bann sispe la ti ete finn apersi dan lagon sid-wes ver 4 er tanto yer. Anbarkasion la avek kat okipan abor ti pe al ver La Prairie. Kan zot finn trouv bann polisie, bann okipan finn zet bann sak spor ki ti ranpli avek kanabis dan delo. Trwa parmi zot finn osi sot andeor bato la. Speedboat la finn intersepte dan lagon dan La Prairie. Dans le contexte de l'axe Maurice-Réunion par la voie maritime, l'ADSU ti pe swiv enn linformasion avek nos confrères de La Réunion. Le bato ti kit Moris lavanvey, inn al La Réunion, dapre nou ransegnman, parski lanket inn koumanse mintnan, e ke a son retour, l'ADSU finn mont sa loperasion la, avek konkour du National Coast Guard e le Police Helicopter Squadron, ki finn menn a sa sikse. Lapolis finn kapav rekiper bann koli ladrog la. Zot ti kontenir anviron 72 kilo kanabis, ki enn valer marsan 42 milion roupi. Trwa sispe la res Sourinam ek Baie du Cap. Enn parmi zot, swa skiper bato la, li ti an liberte kondisionel pou enn presedan kes posesion kanabis. Sa loperasion la, so sikse, li baze prinsipalman lor kolaborasion an tan reel, presizion de linformasion e sirtou, ransegnman di piblik. Nou kone li inportan ki le sitwayin ki respektie de lwa, li kolabor avek lapolis e an tout konfidansialite, li kapav donn bann ransegnman. Bann sispe finn pas lakour distrik Rivier Nwar zordi tanto, zot akize pou trafik ladrog ek finn rekondir dan selil lapolis. Kanta bato la, so propriyeter ti raport enn kes vol yer a lapolis, ena enn katriem sispe ki reserse. Nou ti pe dir ou dan tit, Dawood Rawat pa pou kapav fer valwar so doub nasionalite pou zistifie so bann reklamasion a Leta Moris. Sa biznesmenn la inn ankor enn fwa gagn enn refi depi Tribinal Arbitral Brisel, ki inn statie ki trete bilateral investisman nou de pei pa kapav aplike parski li exklir bann doub nasionalite. Dawood Rawat finn kondane pou pey bann fre sa kes la, 1440 ero a Repiblik Moris. Selvina Shadia Sanguili avek Roshan Assamal. An 2015, Dawood Rawat ti baz li lor so doub nasionalite morisien ek franse pou al lakour. Li ti pe reklam bann domaz Leta morisien pou bann desizion ki ti pran apropo group British American Investment. Dawood Rawat ti brandir trete bilateral investisman ant Lafrans ek Moris, dapre bann dispozision ki, dapre li, ti interdi expropriasion bann bien sa group la. Repiblik Moris ti opoz li a sa bann aksion legal la. Repiblik Moris dir ki sa bann argiman la, li pa fonde. An 2018, Tribinal Arbitral Paris deklar ki li inkonpetan pou statie lor sa bann demann ki lom dafer la ti fer lor trete bilateral ant Moris ek Lafrans. Sa trete la, dapre tribinal, so lobzektif se promouvwar bann investisman etranze dan sakenn sa de pei la, savedir bann resortisan franse ki investi dan Moris ek bann investiser morisien ki investi dan Lafrans. Sa semenn la, se otour Tribinal Brisel pou rezet bann demann Dawood Rawat. Li kontredir linterpretasion ki lom dafer fer avek term resortisan. Tribinal la dir ki sa term la, li refer exklizivman a enn sitwayin franse ou enn sitwayin morisien e pa a enn dimoun ki ena toulede nasionalite. Tribinal presize dan so zizman ki Lafrans ek Moris finn pran swin inklir dan trete 2010 enn kloz arbitraz dan bann kontra investisman e dapre sa kloz la, sa trete la, li pa aplik a bann dimoun ki ena doub nasionalite. Tribinal presize ki bann investisman ki fer par bann dimoun ki ena doub nasionalite, zot deza proteze par bann drwa ki an viger dan Leta ki pe akeyir so linvestisman e ki sak Leta pa kapav akord plis drwa a bann dimoun ki ena doub nasionalite ki li akord a so bann prop resortisan. Dawood Rawat finn perdi ankor enn fwa dan lakour internasional e li pou bizin pey bann fre indemnite a Leta morisien. Dan petision elektoral loze par Lutchmeedev Suridoo, enn elekter sirkonskripsion nimero 16 kont Komision Elektoral pou enn recount, bann ziz Laloo ek Naidoo inn rezet petision la with cost. Rezion Vallée des Prêtres pou dekrete zone rouz apartir zordi 8 er tanto. Minis Lasante, Dr Kalesh Jagutpal, inn explike dan konferans de pres Komite Nasional Covid-19 ki finn pran sa desizion la apre ki'nn detekte 17 ka dan sa landrwa la. Kantite ka pozitif ki'nn detekte ziska ler pandan dernie 24 er, li 48. Le 29 juin, nou ti gagn enn ka pozitif, setadir se enn dimoun, enn staff ki travay dan enn lotel, enn lotel ki nou servi li kom enn sant de karantenn. Sa staff la, li, li finn al an tretman e nou kontigne fer nou travay de contact tracing. Le 30 juin, nou finn gagn 11 ka dan enn sel fami a Morcellement Foundon, Terre Rouge. E lerla, nou finn dekret sa morselman la an zone rouz apartir yer. Se lafami, zot ti an kone, zot ti an kontak avek misie ki mo finn dir, sa staff ki travay dan lotel, e zot mem, zot finn al aste le self-testing kit, epi zot finn fer sa kot zot, epi kan zot kone ki zot pozitif, zot finn inform le 8924, e lerla isi, le minister de la Sante, parey kouma ena li dan lalwa, finn pran an sarz sa bann dimoun la, inn finn plas zot dan bann sant de tretman. Nou finn pran tou bann ransegnman ki bizin. Sa bann ransegnman la finn amenn nou, ankor enn fwa, al detekte boukou plizier bann ka. Le 30, nou finn gagn kat ka a lopital Jeetoo ki finn teste dan COVID Testing Center. Enn ka li sorti Terre Rouge, enn lot, de ka sorti a Port-Louis e enn ka a Coromandel. Tousala, se bann contact tracing ki finn fer zot lanket, finn resi trouve ki tousala zot lie, nou apel li aster le cluster Terre Rouge. Yer, le 1er ziye, nou detekte 31 ka. Ladan 31 ka, se nef ti al dan enn flu klinik, epi 22, ankor enn fwa, avek contact tracing. Vedir, tousala, se ankor enn fwa direkteman lie avek le cluster de Terre Rouge. Kan nou get enn kout, avek tou sa bann ka ki finn lie avek le cluster Terre Rouge, nou finn gagn antou 48 ka. Enn ti detay ladan, setadir se 17 ka ki sorti Vallée des Prêtres, dan kat diferan lamezon, 10 ka Cité Martial, ankor enn fwa dan de fami, 13 ka a Terre Rouge, enn ka a Coromandel, enn ka a Vallée Pitot, de ka a Pamplemousses e kat ka a Port-Louis. Ou trouve tousala, tou sa bann ka la, zot, tousala sorti dan sa cluster Terre Rouge, kot nou trouve Vallée des Prêtres osi, nou finn gagn boukou plizier ka. Avek tou sa bann ka ki finn evolie se dernie zour, kouma ou kone, yer, nou finn dekret le morselman Foundon an zone rouz, setadir ki trouv a Terre Rouge. Apar sa, vi ki nou dan enn faz de reouvertir apartir yer, trwaziem faz, lanfaz se ankor enn fwa ki nou bizin touzour exers tou bann baryer, tou bann zes saniter, sa permet nou anpes transmision bann ka. Alor la, an se moman, nou finn depas 574 000 dimoun inn fini fer zot premie doz de vaksin, epi bann dimoun ki fini fer zot toulede doz, se li'nn ariv plis ki 263 000, Kouma ou trouve, nou kontigne nou kanpagn de vaksinasion, li pe progrese bien vit. DCP Krishna Jhugroo inn donn bann detay konsernan delimitasion zone rouz dan Vallée des Prêtres. Li kone bann larout, li konsern bann larout Queen Elizabeth, Paul et Virginie, entre autres, pou instal bann baraz routie dan plizier pwin. DCP Jhugroo inn osi presize ki bann abitan Chitrakoot pou gagn enn permi spesial delivre par lapolis pou zot kapav sirkile. Dan so repons a kestion MBC lor prezans bann latant kanping lor laplaz, DCP Jhugroo inn fer apel a responsabilite bann manm piblik. Apre ki nou finn dekret enn parti de ter rouz, zone rouz yer, setadir enn parti de Morcellement Foundane, mintnan, kom minis finn anonse, se larezion de Vallée des Prêtres ki pou dekrete zone rouz apartir de 8 er seswar. Larezion de Vallée des Prêtres ki pou dekrete zone rouz, red zone, li koumanse avek Queen Elizabeth Road, semin ki al ver Abercrombie, zonksion semin ki rant dan Vallée des Prêtres, Bernardin de Saint-Pierre. Sa zonksion la, nou koumans la, nou ale mem toulelon ziska ki nou al Paul et Virginie Street. Sa enn kote la, se Pik Priest, le montagn ki la. Alor sa, se nou boundary de se kote la. Isi, nou boundary, se Paul et Virginie Street. Sa semin la, ena enn tanp la, dan le semin de Vallée des Prêtres, se sa nou zonksion prinsipal. Lerla, nou al de se kote la, se larivier Latanier. Toulelon de larivier Latanier, sa se nou enn lot boundary. E li vini ziska ki li rezwenn sa pwin de Queen Elizabeth ek zonksion Queen Elizabeth ek Bernardin de Saint-Pierre. Savedir tou sa rezion la, se mintnan zone rouz. Seki pou arive dedan, kot zot pe trouv sa bann pwin oranz la, se sa bann ka ki finn rekipere, reperkite azordi ek yer. Nou, nou pou met bann roadblock, premierman dan zonksion Queen Elizabeth Road avek Bernardin de Saint-Pierre. Nou met enn roadblock la, e nou pou ena enn roadblock kot Paul et Virginie e Bernardin de Saint-Pierre. Sa pou bann main roadblock e vehicle checkpoint anmemtan. Lot, seki nou pou ena, nou pou ena li kot Marjolin Street, nou pou ena enn, e ex Sophia Road, ki mo krwar, sa, se bann la inn sanz so nom, vinn Beltoumad Road. Alor, sa bann pwin la, nou pou ena bann roadblock. Plis, nou pou ena enn a linterier, kot dimoun pa kapav pas dan sa zonksion la pou al rant dan kote Chitrakoot. Nou kapav dir, apartir de la, Chitrakoot, li pa pou dan zone rouz. Kan Chitrakoot pa dan zone rouz, le gro problem e ke sa bann dimoun la pou bizin zot kapav traverse pou zot al Port Louis ou ninport ki kote. La, nou pou demann tou bann dimoun ki dan Chitrakoot pou zot gagn akse lor Queen Elizabeth Road, zot pou bizin pas enn parti de Bernardin de Saint-Pierre, lerla zot pas dan Marjolin Street, ki pou sorti a linterier e zot vinn dan Queen Elizabeth Road. Pou sa, tou bann dimoun ki dan Chitrakoot, zot pou bizin enn permi. Nou bizin fer zot gagn enn permi. E pou sa permi la, seki pou arive, lapolis pou rant an kontak avek zot dan sa rezion la, li pou fer enn survey. Tou bann dimoun ki pou neseser, inportan sorti, zot pou fer enn reket avek lapolis, e lapolis pou donn zot enn permi pou zot sorti. Sa, zot pou servi kan zot vinn dan zonksion Paul et Virginie, Bernardin de Saint-Pierre, pou bizin kontrol zot isi, e kontrol zot Marjolin Street, kot zot pou sorti. Alor, zot pou bien bizin sa bann permi la, pou zot sorti, rantre apartir de seswar. Me demin, lapolis pou sir leterin, lapolis pou fer enn survey, tou bann dimoun, zot pou soumet bann nom, e nou pou issue zot bann permi apartir de demin. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Cadeau malin est de retour chez Intermart. Échangez vos points contre de magnifiques cadeaux. Robot aspirateur laveur Xiaomi. Robot aspirateur Panasonic. Brosse à dents électrique Oral-B. Et encore plus. Cadeau malin vous est offert par One World. One World est le nouveau programme de fidélité d'Intermart. E dan enn kominike, lapolis pe inform piblik ki laeropor internasional Plaisance pou aksesib zis a enn sertenn kategori dimoun avek bann kondision strik. Ant ot, lotorizasion laviasion sivil li pou obligatwar, alor ki bann taxi, bann bis piblik pa pou gagn akse apre pwin kontrol lapolis, zis bann pasaze pou gagn akse dan terminal laeropor. Apre de semenn bann kour anlign ou ki'nn kapav swiv lor televizion, bann pre-primer, primer ek segonder pe koumans premie trimes an prezansiel, setadir ki bann zelev pou retourn dan zot bann lekol apartir lindi 5 zwiye 2021. Me zot tou pa pou prezan anmemtan, zis 50% pou bizin deplase toulezour, selon enn kalandriye ki'nn fini etablir, ki pou anviger ziska lafin premie trimes. Bann diferan institision pe pran tou dispozision pou akeyir bann etidian dan bann meyer kondision ek sirtou garanti zot sekirite. Plis detay avek Cynthia Moutou. Dan Kolez Imperial dan Curepipe, amenazman bann sal de klas inn fini, tou bann dispozision finn pran pou respekte bann konsign saniter pou akeyir bann etidian pou sa premie trimes an prezansiel la. Nou'nn fini split bann klas an de, setadir 15 elev par klas. Biensir, a larantre, lindi, nou pou pran bann tanperatir. Nou pou exize ki tou zelev ena zot mask, ki tou bann zelev plis de 18 an inn fer zot vaksin. Nou'nn prepar enn timetable pou bann break. Lasorti bann zelev osi, kan lekol pou termine, zot sorti klas par klas. Biensir, zot pou obzerv zot distansiasion sosial. Tou bann etablisman skoler pou bizin respekte protokol ki finn etablir par Minister Ledikasion. Paran ek etidian pe atann sa retour dan klas la avek inpasians. Kontan, mo va pare pou rant lekol bien, met mo mask sa la, apre pa pou res tro an groupe. Nou pe prepare bien pou li rantre, pena okenn problem. E anmemtan, nou pe get bann disiplinn ki ena a kolez, ki so bann protokol. Dan pre-primer egalman, tou finn pre pou akeyir bann toupeti avek enn kinzenn zanfan par klas. Pour l'arrivée des enfants, les accueillir à la porte et bien sûr de vérifier que tout soit aux normes, les cartes de vaccination ou un test PCR négatif de moins de 7 jours. Et on prend les enfants devant la porte et les accompagne en classe. En classe, on a déjà prévu, on a collé des petits autocollants, donc il y aura la distanciation sociale. Tous les jeux seront désinfectés à la fin de chaque journée. On va essayer de les faire se laver les mains plusieurs fois pendant la journée, parler des gestes barrières. D'ailleurs, nous avons déjà envoyé des petites vidéos par WhatsApp aux parents. Dan primer, bann zelev grad 1 a 3 pou al dan klas de zour par semenn, bann grad 4 a 6, trwa zour par semenn. Dan segonder, de zour an prezansiel pou bann grad 7, 8, 10 ek 12, e trwa zour pou bann grad 9, 11 ek 13. Sa bann kour an alternans la pou dire pandan tou premie trimestre ziska 27 out. Deor bann troup amerikin ek l'OTAN inn kit baz aerien Bagram, pli gran baz dan Lafganistan. Larme sa pei la inn rekipere. Sa retre la temwagn enn retre total iminan bann fors etranze depi Afganistan. Bann Taliban inn exprim zot kontantman depar bann fors etranze depi sa baz la ki sitie a 50 kilomet lenor Kaboul, ki'nn reprezant enn pivo dan operasion Lamerik pandan lager ki'nn deklanse an 2001, finn remet aerodrom Bagram a Minister Ladefans. Bann otorite Kolonbi Britanik dan Kanada inn dir zedi ki mazorite vilaz Lytton ki'nn anrezistre bann tanperatir ki zame pa'nn trouve dan pei sa semenn la, inn detrir dan linsandi ki'nn fors evakiasion anviron 1000 rezidan merkredi aswar. Premie Minis John Horgan inn konfirme ki 62 nouvo insandi inn deklanse atraver sa provins la pandan dernie 24 er, prinsipalman lakoz lafoud. Bann evakiasion siplemanter inn osi ordone dan larezion Caribou lakoz bann lezot dife dan lafore. Ek enn mo foutbol, de match kar final, Belzik pou zwe kont Litali dan Munich, Lalmagn, koud'anvwa 11 er aswar. Ou pou kapav swiv Belzik-Itali an direk lor YSTV, pou ena enn plato spesial apartir 10 er aswar, e pli boner, Laswis pou afront Lespagne, koud'anvwa 8 er, tanto dan Saint-Pétersbourg, Larisi. Bann nouvel letan avan ki nou kit ou. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie avek enn lign instabilite depi les pou inflians letan lokal apartir zordi aswar. Previzion pou prosin 24 er, lesiel pou vinn gradielman niaze pandan lanwit avek bann lapli, prinsipalman lor bann terin elve avek bann versan est. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre Celsius lor plato santral ek ant 19 ek 22 degre lor lakot. Bann period niaze dime gramatin. ek pandan lazourne avek bann lapli pasaze. Bann lapli pou osi pli frekan, sirtou lor lamwatie est lil ek lor plato santral. Bann tanperatir maksimal pou ant 22 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 28 degre lor lakot. Enn divan est-sud-est pou soufle a anviron 25 kilomet er, avek bann pwint 50 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan pandan lanwit avek bann oul lord 2 met 50. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye apartir zordi aswar. Mare ot 8 er 10 ek dime 10 er 2. Mare bas dime 3 er 31 ek 14 er 50. Leve de soley 6 er 46. Sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware.